nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Entonad ahora, labios míos, los dones y las glorias de la Virgen Madre de Dios. Vengan y alaben a Cristo nuestro Rey y a su Madre Inmaculada. Saquen sus panderos y adoren a Dios. Que en su majestad ha hecho a María sin pecado original vengan y alaben a Cristo nuestro rey y a su madre inmaculada hagamos procesión para abrir paso a su gloria cubramos el suelo con flores porque para venir al mundo quiso nacer de una virgen sin pecado vengan y alaben a Cristo nuestro rey y a su madre inmaculada alaben a Cristo nuestro rey es el señor la bondad y la majestad. Ha permitido que su madre le anteceda en el trono para darle a él toda la gloria y el poder. Vengan y alaben a Cristo nuestro Rey y a su Madre Inmaculada. Que madre no quiere que sus hijos sobresalgan. María se ha hecho sierva para decir: hagan lo que él les diga. Vengan y alaben a Cristo nuestro Rey y a su Madre Inmaculada. Por eso toquen sus instrumentos. Dios nos salva. Ha bajado al mundo en el vientre de la Virgen sin pecado original. Vengan y alaben a Cristo nuestro Rey y a su Madre Inmaculada. Y ella nos ha marcado el camino para adorar al Rey, la Emperatriz sin pecado nos da con su sí al Salvador del mundo. Vengan y alaben a Cristo nuestro Rey y a su Madre Inmaculada. Dios nos salva por medio de una mujer, gloria sea dada a su majestad y bondad pues se acordó de nuestra pequeñez. Vengan y alaben a Cristo nuestro Rey y a su Madre Inmaculada. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era un principio ahora y siempre por los siglos de los siglos. Amén. Vengan y alaben a Cristo nuestro Rey y a su Madre Inmaculada. En mi socorro venid ya, Señora, del enemigo, libradme vencedora. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Salve, oh Virgen Madre, Señora mía, Estrella de la Mañana del Cielo, Reina. Llena de gracia sois, salve luz pura, velad por el mundo y por toda criatura. Para Madre el Señor os destinó, el que los mares, la tierra y el cielo creó. Él preservó vuestra concepción de la mancha que todos tenemos desde Adán. Amén. Dios la escogió y la predestinó, en su tabernáculo la hizo habitar. Proteged, Señora, mi oración, y llegue hasta vos mi clamor. De San Luis María Riñón que la Santísima Virgen es el verdadero paraíso terrestre del nuevo Adán. El antiguo paraíso era solamente una figura de éste. Hay en este paraíso riquezas, hermosuras, maravillas y dulzuras inexplicables, dejadas en él por el nuevo Adán, Jesucristo. Ahí encontró él sus complacencias durante nueve meses, realizó maravillas e hizo alarde de sus riquezas con la magnificencia de un dios. Este lugar santísimo fue construido solamente con una tierra virginal e inmaculada, de la cual fue formado y alimentado el nuevo Adán, sin ninguna mancha de inmundicia, por obra del Espíritu Santo, que en él habita. En este paraíso terrestre se si halla el verdadero árbol de la vida, que produjo a Jesucristo fruto de vida. Allí el árbol de la ciencia del bien y del mal, que ha dado la luz al mundo. Hay en este divino lugar árboles plantados por la mano de Dios, regados por su unción celestial, y que han dado y siguen dando día tras día frutos de exquisito sabor. Hay allí jardines esmaltados de bellas y diferentes flores de virtud que exhalan un perfume tal que embalsama a los mismos ángeles. Hay en este lugar verdes praderas de esperanza, torres inexpugnables de fortaleza, moradas llenas de encanto y seguridad, etc. Solo el Espíritu Santo puede dar a conocer la verdad que se oculta bajo estas figuras de cosas materiales. Se respira en este lugar un aire puro e incontaminado, de pureza, brilla el día hermoso y sin noche de la santa humanidad. Irradia el sol hermoso y sin sombras de la divinidad. Arde el horno encendido e inextinguible de la caridad, en el que el hierro se inflama y transforma en oro. Corre tranquilo el río de la humildad que brota en la tierra y dividiéndose en cuatro brazos riega todo este delicioso lugar. Son las cuatro virtudes cardinales. La Virgen concebirá un hijo y le pondrán por nombre Jesús. Santa María, Reina de los Cielos, Madre de nuestro Señor Jesucristo, y Dominadora del mundo, que a nadie desamparáis ni despreciáis, poned, Señora, en mí los ojos de vuestra piedad, y alcanzadme, vuestro amado Hijo, el perdón de todos mis pecados, para que venerando ahora afectuosamente vuestra Inmaculada Concepción, consiga después la corona de la eterna bienaventuranza, por el mismo Hijo vuestro Jesucristo. Señor nuestro, que con el Padre y el Espíritu Santo vive y reina en unidad perfecta, y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. Proteged, Señor, a mi oración, y llegue hasta vos mi clamor. Bendigamos al Señor, demos gracias a Dios. Las almas de los fieles difuntos, por la misericordia del Señor, descansen en paz. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.